2024 азы онг спортивон клуб хъуамӕ алы скъолайы дӕр уа. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Ахсджиаг у материалон-техникон бындур стандартты онг фӕхӕстӕгдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай, 25 сидзӕр сывӕллоны райсдзысты цӕрӕнуатон сертификаттӕ. Ныхас цыд кадрты фарстайыл дӕр. Ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министры хӕдивӕгӕй нысангонд ӕрцыд Тетцойты Алан. Наталья Пехтерева та сси промышленность ӕмӕ инвестициты министры хӕдивӕг. Ӕмбырды фӕнысан кодтой хъӕууон территориты комплексон райрӕзт дӕр. Ацы аз дӕр фаронау фӕнд кӕнынц саразын ӕмӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнын спортивон объекттӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ. Ног кӕндзысты дондзӕуӕн хызӕгтӕ. Уый тыххӕй нысангонд ӕрцыд миллиард ӕмӕ 275 милуан сомы. Это строительство крупного водовода. Проект называется «Строительство разводящих сетей селения Суадак», но в принципе это строительство крупного водовода из горной части Куртатинского ущелья. И в итоге эта вода будет подаваться и в селение Дзорикау, и в селение Суадак, и в город Алагир тоже в том числе. Это очень серьезный проект, и он будет реализовываться в течение 2 лет, и сдача его планируется в 2024 году.